Kātahi anō te kāwanatanga ka pānui mai i tāna mōkihi pūtea hei āwhina i ngā pakihi e oke ana i te ringa aituā o te mate karauna. E hia piriona tāra te uara o te mōkihi nei hei tautoko i ngā pakihi kia kore ai rātou e toromi i ngā ngaru nui o te mate nei e patu ana i te pūnaha romahā o te tangata. Nō reira, 12 irakati tahi piriona tāra te uara o tēnei mōkihi pūtea nei. E 8.7 piriona tāra ka haere tōtika ki te āwhina i ngā pakihi. 2.8 piriona tāra ka pau ki te utu i ngā kaimahi ka kore mahi, ka māuiui rānei i te mate karauna nei. Ā, 500 miriona tāra ka rere i te ringa o te kāwanatanga ki te rāngai hauora. I te Whare Pāremata i te rā nei a Irena Smith e whakarongo ana ki te Minita i ngā take pūtea. Nō reira, Irena, he aha ngā hua nui ka puta i tēnei mōkihi pūtea nei ki a tātou ki te iwi Māori? O kia hāngai te titiro ki ngā nama. Ko te nuinga o ngā pūtea ka haere ki te āwhina i ngā pakihi katoa me ā rātou kaimahi kua whakamutua ā rātou mahi. Kōrero pai mā ngā kaipakihi Māori me ā rātou kaimahi Māori. 2.8 piriona tāra hei whakapiki i ngā utu penihana, 25 tāra ia wiki te utu tāpiri mā te hunga kore mahi. Mō te rāngai tope rākau paina he oranga nui mā rātou, matua rā ki te hunga e hunuku ana ki rohe kē atu mahi ai. Ko Te Tairāwhiti te rohe tuatahi ki te whiwhi i ētahi o ngā pūtea 100 miriona tāra. I tuku pātai atu au ki te Minita Take Pūtea mō tērā i te rā nei. Tairāwhiti the first to receive that the redeployment assistance. How did you come to that? Largely because of the forestry industry and because we've been working with the forestry industry from early on. They were obviously one of the first exposed sectors, and so we've been doing a significant amount of work with them and with other players up there, including the District Council, Gisborne District Council, Trust Tairāwhiti. So that's why. That's a $100 million fund that we'll seek to look to use in other ways, regions and Ka pai tērā mō Te Tairāwhiti, engari Irena ka pēhea rā te tohatoha i te pūtea ki ngā kaimahi kia utua tonutia rātou ahakoa ka kore mahi pea ētahi? O mena kua heke tō pūtea, arā te pūtea a tō pakihi mā te 30 ōrau i roto i ngā marama e toru nei, ka taea te pakihi rā te tono mō te 150,000 tāra. Koirā te rahinga mō ia pakihi. Mā tērā pūtea ka taea e rātou te utu i ngā kaimahi o ia rā, ia rā, te 585 tāra ia wiki mō ngā wiki 12. Nā reira he pai ake pea mā ngā pakihi iti. E ai ki te Pirimia, he tahua pūtea tēnei e hāngai ana ki te āwhina i ngā tāngata katoa. It is about people. This entire government, since the moment we were elected, has been focused on people. And that is why our response right now, in the wake of what is a global pandemic, an economic issue the likes of which we have never seen before, will put first and foremost people. Me te aha, Irena, tokomaha ngā Māori kei te whai i te pēnihana, ko rātou hoki ētahi ka whai hua i tēnei mōkihi pūtea nei, nē? Āe, waimarie, e ai ki te Tari Whakahiato Ora, 350,000 ngā tāngata ka whiwhi i te whakapikinga utu nei, 25 tāra ia wiki. He āwhina nui hoki tērā mō te hunga kātahi nei pea ka mutu ā rātou mahi. He whakapiki hoki ngā pūtea āwhina i te hunga pakeke, hunga penihana hoki ki te utu i ā rātou hiko i ngā marama o te hōtoke. Heoi, e ai ki te kaiārahi o Nāhinara, he nui kē ngā pūtea mō te hunga kore mahi i te hunga mahi. Anei tāna i te whare miere i te ahiahi nei. In this package today is money flowing faster into the hands of beneficiaries than the workers and the businesses that will lose their businesses and their jobs over coming weeks and months. Irena, kei te mahi nui te rāngai hauora i tēnei wā nei, he aha te momo āwhinatanga ka tau ki a rātou? O 40 mano miriona tāra ka haere tōtika ki ngā whare hauora tūmatawhānui. Arā ngā whare hauora kei tēnā rohe, kei tēnā rohe. Ko te aronga nui ki ngā tāngata kei te waea atu ki te hunga kua noho pātata atu ki tētahi tangata kua ngaua kē i te mate korona nei, kia mōhio rātou me pēhea. He nui hoki o te 500 miriona tāra kei te utua i ngā rongoā, ngā momo ārai hoki i te mate nei. Pēhea ō whakaaro ki ngā āhuatanga o tēnei pūtea āwhina nei, Irena, kei te pai, he wāhanga rānei ki ō whakaaro e hapa ana, e hea ana, kāre rānei i reira? O Kei te pai mō tēnei wā, e ai ki te kāwanatanga, ko te timatanga anake tēnei. Ka āta mātakitaki rātou i te piki haere o te ngau o te mate nei ki tō tātou whenua, ka titiro anō pea ki ngā pūtea hei āwhina. Pakihi mai, hauora mai, tangata mai, kei te pāngia te katoa. Nō reira, ko te tūmanako he oranga kei roto i ngā pūtea mō tēnei wā, hei hiki i ētahi o ngā taumahatanga. Scotty. Ka rawe Irena, tino rawe rawa atu, me pēhea kē hoki. E mihi atu ana ki a koe e te tuahine Irena Smith i Te Whanganui-ā-Tara. Kia ora.